Kua tau mai te wheao o Wēra, arā a Wheao William ki Aotearoa nei, ki te whakakanohi mai i te kāhui ariki o Piritana Nui ki roto i ngā hui whakamaumahara i ngā parekura nui o Aotearoa i ngā marama tata nei. Anei te pūrongo a Irena Smith. He kitenga kanohi, he koanga ngākau mō ngā whānau kua uhia ki te kapua pouri. Ko Ōtautahi te tūnga tuatahi a te Pirinihi o Wēra. He tirotiro ki ngā mahi whakaora me ngā hua o te rū nui ki te puku o te tāone. Mai i tēnei parekura nui ki tētahi atu, kei te tai o Poutini a William ki te tūtaki ki ngā whānau a ngā kaikari maina 29 i mate i Māwhera i tērā tau. Engari anō mō Ōtautahi, he tāone kei te turakinatia me ngā kōrero whakaheke wairua. Kei te ngaro haere ngā tūranga mahi, kua kore anō rātou e hautū i ngā tākaro mō te ipu o te ao. Ahakoa he kanohi hiki i te ngākau taumaha, ko te pātai hohonu kē mena ka ea katoa ngā pāpouri o te hapori o Ōtautahi. Irina Smith, Te Karere.